pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa